Nyoe dari keulompok 4 mata kuliah Peunajoh Aceh, lôn Zaratul Wilda. Lôn Suci Nabila. Lôn Siti Zarina. Lôn Rahmah. Kamoe akan meukalon UMKM kue rubek nyang na di Balai Pana. Ikuti keseruan kami. Jadi rakan-rakan, nibak uroe nyang cerah nyoe, kamoe jak meulangkah bak ureuëng peugét kueh rubek. Bék tapeutreb lé, jak takalon kiban cara jih ureuëng peugét nyan. Sigohlom nyan kamoe lakée izin lé untuk nak video. Rupa jih ban trok keunan ureuëng nyan teungoh geutimang-timang bahan jih. Kamoe peunasaran peue-peue bahan nyang geuboh. Jadi kamoe tanyong lah bak ureuëng po nyan. Jadi, bahan-bahan jih nyang ka lheueh geupeugah phon-phon paih taboh teupông gandong, kacang tanoh, mentega, saka ngon minyeuk. Watée ka lheueh geutimang-timang bahan jih, langsong geuboh dalam meusen lawök teupông. Ka geupakée meusen modern, hana lé geupakée ngon jaroe. Sira dilawök nyan geuboh ié bacut-bacut. Ié geupeugah hana le taboh rakan-rakan. Sira tapreh dilawök-lawök nyan, ureuëng po kueh geupeutaba kueh nyang ka lheueh geupeugét awai. Jadilah rakan-rakan, kamoe pajoh nyoe, rupa jih geuthat mangat rakan-rakan. Hantom dirasa ureuëng nyoe geupeugah. Jadi, beureview lah bacut-bacut, sapat lah rakan-rakan. Kalon keudroe kiban mangat video nyoe bak kamoe pajoh. Jadi rakan-rakan, ka lheueh lah dilawök teupông nyan. Geuboh lam ember rakan-rakan atau lam plôk pih jeuet geupeugah. Na padum meutreb geulawök, kamoe pih ka tuwoe lhée padum dua dilawök nyan. Nyan jeuet rakan-rakan kalon keudroe ju kiban jai teupông nyang ka lheueh dilawök nyan. Watée ka lheueh dilawök lé meusen nyan, hana langsong geuproses seulanjutnya rakan-rakan, na payah tapreh meu-30 menit. Jadi nyoe proses seulanjut jih rakan-rakan, payah tapeulipéh lom, nyak bék teubai-teubai that rakan-rakan. Rupa jih ka ramé si ureuëng peugét nyan rakan-rakan. Kamoe han jeuet teuntalo lah rakan-rakan, kamoe lakée bantu peue-peue nyang jeuet ju inan. Nyan ban rakan-rakan, ka roh jaroe Wilda inan, payah tapakée cetak rakan-rakan, bék sampoe hana gét kueh gob. Bahan nyang lôn peugah bunoe kacang ngon saka rupa jih geuboh keu asoe jih rakan-rakan. Maklum lah rakan-rakan, nyoe hana gét, kamoe bak phon cit nyoe barô meupeugét kueh nyoe. Nyan kalon Rahma ngon si Naila pih han jeuet teuntalo rakan-rakan. Bantu ju peue nyang jeuet rakan-rakan. Walaupun dua krek tapeugét, nyang peunteng ka jeuet tanyoe bak tamong noe phon nah. Ha, neukalon si Rahma bak nyan mantong hana lheueh-lheueh ka bunoe ka. Si Siti pih han jeuet teuntalo, cok sit meupadub krek rakan-rakan, peugét nyan. Ha, kalon keudroe ju ramé ureuëng inoe rakan-rakan. Nyan, nyoe kueh nyang ka lheueh kamoe peugét rakan-rakan, hana le sit memang, hana jeuet lé awak lôn. Jadi, sigohlom keu proses seulanjut jih kamoe meuwawancara lah po kueh nyoe rakan-rakan. Geupeugah useuha nyang ka leubeh 10 thon rakan-rakan, dan modal useuha phon geupeugah cuma 300 ribée. Mungken jinoe ka leubeh dari nyan rakan-rakan. Nyan rakan-rakan, rupa jih payah tapeupreh rakan-rakan, han jeuet tacroh laju, payah meu-2 jeuem payah tapeupreh. Meunyoe tagureng langsong, mantong leumiek rakan-rakan. Nyan ban rakan-rakan watée neukalon, meunyoe ka lheueh tapeupreh, kok mangat bak tacok rakan-rakan, langsong ju. Ha, proses seulanjut jih nyang keu tacroh rakan-rakan. Bék salah fokus keu jaroe ya rakan-rakan beuh. Nyan ban rakan-rakan, nyoe ka lheueh tacroh, taangkot ju kiban meukilat mangat lé rakan-rakan, neukalon keudroe laju nyoe. Meurara ié babah ateueh bak takalon rakan-rakan. Ka lheueh proses ceumeucroh, lanjut pasoe lam kom rakan-rakan. Hana kamoe video rakan-rakan seubab malam geuboh ié. Beu teuh rakan-rakan ka malam nyoe bak rumoh gob, jadi kamoe video nyang ata kana ju rakan-rakan beuh kalon ju keudroe. Jadi rakan-rakan, kon di gampông uroe geutok na kueh nyan, ka teuseubar di Aceh rakan-rakan. Di Bireuen, Lhokseumawe, Bugeng, Krueng Simpo dan Takengon. Di laén jih lom na cit, meunyoe rakan-rakan hawa langsong chat ju bak WA nyoe rakan-rakan. Cukup sekian tugas UMKM kamoe rakan-rakan, kamoe meulakée izin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.